Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus, hnub no kuv xav los tham me ntsis hais tias ua li tus kab mob coronavirus lossis tus COVID-19 no zoo li cas lawm. Peb sawv daws puav leej saib xov xwm peb paub hais tias ib hnub mob loj zuj zus, ib hnub neeg mob coob zuj zus, thiab neeg kuj tuag coob zuj zus xwb. Tiam sis vim peb txoj kev uas peb nyob hauv tsev tau ntau lub hli tiv thaiv peb tus kheej, ces tam sim no kuv pom hais tias muaj ntau ntau tus tib neeg uas lawv cia li tsis xav tiv thaiv lawv tus kheej mus ntxiv lawm. Muaj tej tug lawv kuj cia li tawm mus, tej tug kuj ho cia li mus ntsib yus tej phooj tej ywg. Thiab raws li kuv tsav tsheb kuv pom tib neeg no mas tam sim no sov lawm, ces tib neeg tuaj tawm tuaj ntaus npas coob txog tsheej plaub tsib caug leej nyob ua ke. Tej yam no kuj tsis tau pom hais tias peb Hmoob, tiam sis yog tias yog peb cov Hmoob, yog tej phooj ywg, qhov zoo tiag peb yuav tsum tau uv tiv. Tej zaum muaj tej tug uas twb raug mob dhau los lawm, nws xav hais tias kuv yuav tsis raug ntxiv lawm, tiam sis raws li ABC News mas yeej hais tias nyob rau teb chaws Kaus Lim yeej muaj cov uas twb raug mob lawm, tiam sis rov qab kis zaum ob thiab yom, ces txhais tau hais tias tus mob no yus mob tag los yus yeej rov qab mob ntxiv. Thiab tsis tas ntawd no los txhua txhua xyoo peb yeej pom hais tias lub caij ntuj sov yog peb tawm mus nraum zoov ces yoov tom peb kuj ua npaws tau thiab. Yog li ntawd no mas kuv xav hais tias tus kab mob COVID no mas yog tom tus neeg uas nws mob lawm, yoov tom tus neeg mob lawm es nws los tom yus no ces kuv ntseeg tau tias peb yeej yuav mob thiab. Yog li ntawd no mas kuj yog ib qho uas txaus xav hais tias peb tsim nyog tawm mus nraum zoov heev heev thiab los tsis tsim nyog tawm mus yom. Rau qhov tias yog peb tawm mus es yoov ho mus tom tus neeg mob es ho los tom yus no ces txhais tau hais tias yeej muaj feem kis, vim yog tej ua npaws yoov tej ntawd xwb, yoov tom lwm tus, yoov twb los tom yus, yus twb kis tau no mas peb yuav tsum tau tiv thaiv peb yom. Yog hais tias nom tswv nrhiav tsis tau tus tshuaj los kho no ces kuv ntseeg tau hais tias peb yeej yuav muaj neeg raug mob lawm zuj zus tom ntej xwb. Yog li ntawd no mas peb cov uas yus muaj me tub me nyuam, txawm yus hais tias yus tsis ntshai no los thov yus hlub yus cov me tub me nyuam, tiv thaiv yus tej me tub me nyuam kom yus tsis txhob tawm es rov qab los raug lawv. Yog hais tias zoo li uas yus ho mus hoos maum lossis mus tej qho uas hais tias yog emergency lawm no mas kuj tsis pom qab hais, tiam sis yog hais tias tsis yog emergency no ces ua siab uv nyob hauv tsev, vim yog peb txhua leej txhua tus yeej muaj internet kov, laj laj nyob ces kov internet, laj laj nyob ces saib TV ib ntus. Kuv ntseeg tau hais tias yog peb tiv thaiv peb no ces peb yeej yuav tsis ntsib teeb meem. Zoo li uas nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub uas peb sawv daws ib txwm nyeem nyeem no mas hais li no hais tias, yog koj twb pom rooj ntaj npuj nyob rau ntawd lawm tiam sis koj cia li maub nuag nuag mus rau no ces rooj ntaj npuj ntawd yeej yuav txhais los rau koj xwb. Thiab tam sim no yog tias peb twb pom hais tias tus coronavirus no nyob ntawd es yus ho cia li tsis tiv thaiv yus, yus kuj cia li tso siab hais tias yus tus Vajtswv lossis yus tus uas yus ntseeg ntawd nws yuav pab tau yus. Muaj tej zaum nws yeej pab yus thiab, tiam sis kom yus nco ntsoov hais tias lub ntuj yeej muab txoj kev txawj ntse txhua yam rau peb lawm. Yog hais tias peb twb tau txoj kev txawj ntse ntawd los tiv thaiv peb, tiam sis peb yeej txhob txwm mus xwb no ces peb yeej yuav ntsib xwb. Rau qhov lub ntuj no ces nws yeej hlub peb, tiam sis mas nws yeej xav kom peb yuav tsum tiv thaiv peb tus kheej thiab no yom. Ces hnub no kuv los tham li no xwb es ntseeg hais tias txoj kev uas peb sib tham hnub no lossis kuv los ntsib nej hnub no yuav pab tau rau nej sawv daws thiab pab rau kuv tus kheej ib yam thiab. Ua tsaug ntau.